Miwɔ ɖeka kplem Christian Aɖiabo alo Civist le agba gã dzedze wɔnawo me ale be míate akɔ xɔsenyawo akɔ va miaƒe mɔwo dzi, dukɔmenyawo, enyadzɔdzɔwo, enyaŋɔŋlɔ ɖe sia ɖe, akɔfanyawo, nuxlɔ̃nyawo akɔ va miaƒe mɔwo dzi le Eʋenyigba TV dzi. Enye major problem. Edɔwɔna aɖeke mele du ya me o. Ne eva afia, medɔ aɖeke kpɔ va o. Anɔ tsatsam emɔ dzi anɔ yiyim. Amewo akpɔ be ɖaʋadzee nènye gake me ɖaʋadzee menye o. Dɔwɔna koe nye míaƒe problem afia. Nya ye ko dzi menya me ava. Asi ma ke gblɔm mefo nya lea, nyateƒe nyae. Etsi nya hã, nyateƒe nyae. Kɔdzi nya hã, nyateƒe nyae. Xeyawo katã wògblɔ koa, mixɔe de eme nenema. Menye lãkpa wòda o. Míaƒe problem koe ma. Le communitya mea, magblɔ be kuxi geɖe woku ɖe mía ŋu le afi ya. Tso míaƒe kaɖigbɛ nyawo me, kaɖi nyawo, etsi nyawo, asi kple ekɔdzi kple edɔ, edɔwɔnawo. Míaƒe youthwo míakpɔ dɔ ɖe míwo hã míade asi me. Ne fiẽ me ɖe, míwo hã míate ŋu azɔ mɔ dzi akpɔ nane aƒle nane. Ye hã nye ekuxia. Hafi ne eva míaƒe area me hã, míaƒe kaɖigbɛwo, nàkpɔ be tso emɔto ʋuu va se ɖe agoxɔ me katã, mate ŋu agblɔ na wo be light aɖeke, street light aɖeke mele mɔ dzi o. Ne zã do afia katã do viviti. Pipe nya, mía srɔ̃wo nako galɔn azɔ ʋu across mɔ ayi teƒewo. Ye katã nye kuxi yi ke ele mía dzi. Market mele mía si o, míaƒle tomatosi o, míaƒle nu o, ao. Ta ye katã nye kuxiwo le mía dzi. Ta míaɖe kuku na míaƒe assemblymanwo kpakple míaƒe MP be ne wodze agbagba ne woatrɔ ŋku ɖe míwo hã mía dzi. Le Eʋenyigba TV dzi le fiɖa sia fiɖa le ganyi me.